Salamu alaikum watukufu, kaondo mdjao, mwanama Shadhuli Hassani, Eli Ali, salamu alaikum Tajidine Ali, mwanama. Wanama ikaondo mwahundre bahati mdjao pvanu, waoni waonao ngamwashukurio na wasalimu. Waontso shindo naze isimu ngamdjo ziduni swami, haukaya yotsi makusudi yahangu yokantsi mlaulieni yeze isimu. Sha iyo namna yokaya ze isimu hunu kazitsu waswili tsaila. Mze bwana Ben Sheikh, assalamu alaikum. Watukufu ikaondo mdjao, na mpartage direct inu, Salma Madam, mwanamshe wangu mtukufu, salamu alaikum. Abdou Taslima, salamu alaikum. Ahmed Said Youssouf, Lukman Ali, salamu alaikum. E mwana wa radhi, toujours présent, salamu alaikum. Mwanama, mwana Esha Djumwa, salamu alaikum, watukufu. Kaondo mdjao, mwana fundi wangu Ustadh Jamali, tsola pvalamu mwana harumwa le photo. Salamu alaikum, Ustadh Zuki. Wandru ikaondo mdjao pvanu, Kamila Hamada, salamu alaikum, Ahmed Zahiri Ati. Amu msalimu inyontsi pia, Shafiu, salamu alaikum, Hassani. Wanama Halidi Hassan, salamu alaikum, Hamada Sumani. Oh, mwanama Bruce Lee, salamu alaikum, mon frère. Faika Labo, salamu alaikum, mtukufu, ngasindawe, Bazi Mohamed, assalamu alaikum, Naserdine Mohamed, Hairia Said, salamu alaikum, Kader Hila, salamu alaikum, watukufu, Naji Mohamadi, salamu alaikum, Ubeid Said, wanama watukufu, ikaondo mdjao ngamumshukurioni, pvanga mdjao hawindji, Said Ahmed Hussein, salamu alaikum, Suraya Ismaila, assalamu alaikum, mwanamshe wangu Mama Munir, Djibril Mohamed, assalamu alaikum, Ali Yusuf, Mohamed Said Yusuf, fundi wangu Ustadh, salamu alaikum. Said Ahmed Hussein, salamu alaikum. Ngamfikiri ukaya ngarengao ze salamu zaho wandjiao, ngamfanyo jitihadi nesoma haraka, sha nde hali yo uyo. Nasla Rashid Abdallah, salamu alaikum. Anwar Abdillah, salamu alaikum. Salim Ahmed Madi, salamu alaikum. Abdallah Madi, Salim Abdallah Madi, salamu alaikum. Nakshi, salamu alaikum, mwanama Amini Rajua, mwanashe wangu, salamu alaikum. Ali Abdallah Ambassadeur, salamu alaikum, mtukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Kwezi wanama watukufu maisilamu wa Komori, owadjihundra oho ndani mwe Komori, makati kao ndo natsaha wandji tamke inu, ano wadjundro pvondze mwe Komori. Ngarihalawe mandzo ha Mnyezi Mungu Jalla wa Izza, riombe Mungu oharumwa owa Komori wontsi pia ho jimlifu, omahala ikao ndo walio, ro walio ndani, ro walio pvondze, Mnyezi Mungu yarokowe, yaritowe harumwa ze taabu zundro emasiwa. Na mi ngamwandiso ye direct yangu inu ha umsalimuni nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wanama wa Komori watukufu, wazalendo, haina mahala ikao ndo mlio, tsitsaha usiku wa leo inu baada muda, natsundra bahati radja rawanyisa mbapvi ezidjiriyo harumwa yentsi. Niredjei pvanu usiku wa leo ili ridje ridjusedji harumwa mada ndzima, ikao yo nde mada yahashirisho wendji makati ya mwiso yanu, na nde ze ndrongoo zaridjiriya oharumwa entsi ya Komori, zahusiana ne mwana hatru Ahmed Abdou yaudjulihaniho he she fumbo sha Fanu, yalawa harumwa omdji mtukufu, mengoni mwe midji mitukufu yahe Komori, na ndo mdji wa Salimani ye Tsandra. Kawe hadisi inu ngetrao wino, ngelatso mare oharumwa emabangwe yanu, uhusiana ne zadjiri, hezo ndrongoo ikao hazifanya uhusiana na mbaba Lukman, ikao emakati yanu emwananyasi woyi nge Allah rehemu. Epvenge yapvo kwezi wa Komori ngamdjo buhuwa mishili mindji pvanu, ikao mi tsina upvapvatsa. Ngamdjo hamba izo nidjuwao na zaprene, nionese ze rai zahangu harumwa fikira hama nda yinu, na kafa hama nda linu ikao lidjiriya wana wa Komori. Waima hu kabla rahane djakati monesane zilio hombani ikao, bese ngapvo wazidjuwao ngapvo watso udjuwa, ne zilio ankuru emakati yanu harumwa ze ndrongoo zinu pia, na mniruhusu mi nanyi ritsanganyihe, ripve omhono wa tanga oharumwa ze famille zahe mwanashe watru woyi, mwana hatru, Ahmed Abdou yakaudjuliani yahe she fumbo sha Fanu, ikao hafu ha umri wa maha 22, oharumwa mdji wa Salimani ikao haralwe daraki, rambe kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. E mwananyasi woyi hadhulumiwa, haralwe daraki yahahe, ne ye mafavalu ridjo subuti rambe warenga entsi, ikao she trendwa shinu shidjiri, oharumwa mahala ndjo mvumbuliyani pvanu, wendji wahanyu watuhumu baina ya Beti Salama na Vwadju, wayi mahu ngaridjuwao ukaya, ile pinda libaliwa lidja harumwa mdji wa Salimani ye Tsandaya, ridja ridzihi. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wayi mahu kabla rahane djabu wanaendeza mbapvi za habari zangu zinu, baada rapve omhono wa tanga oharumwa e famille, oharumwa omdji wa Salimani ye Tsandaya, oharumwa entsi ya Komori kamili, na hususwan nde mashababi ikao ho mwisizoni hunu, rangu ye zinu ikantsi, ye maha yinu yahusiana maha 22, uhundra maha 25, wo shababi wongololwao uhitswa ha windji, no wandru warenga entsi yahatru izo kapvatsi utsuzidjuwa. Makatata ngarudjuzisa uka epvanu za habari ndrini watsingo handza wakentsi, harumwa ndrobwa za wana wa maha 20 ndo wawarehitswa. Zo ndrongoo izo kwezi karina udja uzidjibu sha ngariwaho ntsi ziyozo, Mnyezi Mngu nde mwinyi djawabu uka nde djo kawana mza maudu ntsu ya kiyama. Sha namriruhusu wadjau ritowe fatiha. Riombe Mungu, haukaya oharumwa le bala djiri linu piya mwananyasi woyi yaralwa hitswa mwana hatru woyi. Sha ngapvwafanyiho arrestation zindji, oharumwa mdji wa Salimani, rangu juzi iyo, wandru watimiziwa tsanu, waka warengwa ne hifadhwi, hari, yambwao hifadhwi, sha si karidje kubali. Wandru wanu wadja warete rangu mwanamshe wa mbaba Fanu, rangu ye mbaba waye, ye mwanamshe wa Fanu yakana ulo na maha 12, na mwanamshe wahahe na mwana mwanamshe wahahe, wandru wawo waka waramaswa piya. Sha wende waredjeziwa entsu ya pvili. Usiku wa djana, ye mwana mwanamshe wa mbaba Fanu, uparwa Mahamudu Ahamada, ikao le foto lahe tsili partage oharumwa e Facebook yangu iyo, hadja wadjau hakamatiwa, harengwa halawa, hata hapvaha yinu kadjashililiwa, twarwa modji ndjingilo, hasibabu nde zadjiri ya e mwana hatru Fanu, ze famille, owa karibu nahe, henu mndru mhozwaniye, nge harumwa twarwa mo na utsaha rombe dua, Mnyezi Mngu adjaaliye mwana woyi, mwananyasi woyi, mwanashe watru woyi, Mnyezi Mngu adjaaliye ke opvahanu aliyo handani, ngena mo mnono, Mnyezi Mngu arikusude kheri ye mwana woyi yaledjeziwa yaredjeo wa mzaya, haukeni zaka ufanyishiha, wadjo zo waka ufanya, wadjo anizo warenda, warihize dingohi. Ze famille zinu zibaki no msiba wahao, rao reme silamu, ro wakoza ne zarendeha, sha watsidunge wadja uta terreur, oharumwa ye famille yahe e mwana hatru woyi, wadja heni wakati watsodwa rete wandru, no waredjeza, no warenga, hata e makati yanu ye mwana woyi, e famille yahe kwatsudjwa nge mndru ndrini, kwatsudjwa hakika hafungwa mahala ndahupvi, ze ndrongoo izo ladhima rihabili rimwambieni nyi wa Komori ukaya, ye makati yanu rahane djakatsi ibuwa swafi, ezane hantsi pvanu, ndo mwambiani ukaya, ye mwana mwanamshe wa mbaba nkabu wa Fanu, uka wo nde mbaba yakaye na Fanu mlelo, harengwa rangu djana, e famille hata hapvaha e mwana woyi kadjaledjeziwa, naye uparwa Mahamudu Ahamada, henu wandzo ya mrangu we foto, ngudjo djwa henda harimwa e profil yangu, ya partage, ye posto na iti yapvo rangu djana, ili rihashirishe shele kandru atsomo na mahala, hau hatsi hutsulo kaharwa lango ndo pvahanu, ba pvanu apvaha sontsi piya heni mndru ngena harara, hezi djiriyo ne zadjiri. Wo ndo upande uwo watukufu. Sha ngamdjo redjei hauka ngamina risala yahangu no mdji wa Salimani, nandzo nitowe pvanu mahususu, ndo wandru wahimiliya le djamvi la mbaba Lukumani. Kwezi wananyasi watukufu. Ze ndrongoo zadjiri zinu, zindrongoo zo laani halisi. Ngamina wanama wahusiana ne mbwana, tsi wendji sha tsi wono, waonesa usikitifu, wakondane she trendwa shafanyishiha ne mwana hatru woyi, warudi wakondane tsena ne zarendwa no wandru wa mbaba Lukumani. Handani mimi ngamkondane, ngamlaani hadjiku, ze ndrongoo za kikufari ikao zo kazifanana na mndru Isilamu, zatsuandziwa harumwa Usilamu, zarendwa no wandru wa mbaba Lukumani, Yaani, ndo wanadamu warenge volonté ne détermination ya udjika uswa surwa za kinyama, no hata iyo, warende she trendwa idziro, shaka ufanyiwe mwana hatru Fanu, hasibabu nde ze ndrongoo ikao zidjiri baina hahe na mbaba Lukman. Nimwambieni uka ngamdjo fanya description yahe namna Fanu ya torturewa hata yadje yalawe duniani. Ngamtsaho swamaha harumwa ze famille ha ukaya yo tsi nyangu. Sha ngiyo wadjibu ridonesa ilo Wakomori pvao wadoshinda ha windji, wedjuwa za barindini rilo acharné, no wandru wanu warenge ntsi waendesao, heze twabiya ikao ndo wazirendao. Wo ndo mahususu ya handa yahonesa. Epvenge yapvo kwezi watukufu, ngamlaani. Ha ukaya ze ndrongoo zadjiri zila, oharumwa ntsi ikao ngapvo sharia, na ike ya kiislamu, na ike ya kikafiri, oharumwa ntsi ikao hakika ngapvo ndrongoo zandzo zipvenuhe, ze circonstances zafanyilwa Fanu hata yadje yalawe duniani, ila tsi nde daraja ne namna yakaubidi zifanyishihe. Epvenge yapvo handani, ndo handza ridjuzo Wakomori wake hashiri waelewe ukaya ye namna ye mwana hatru yaralwa hitswa handani, ne daraja heze ndrongoo heli zapvira. Mimi binafsi ngancondamné ha ndziya nkuu ze ndrongoo zila. Nionese ukaya shila tsi trendwa sha ufanyishiha, ila tsi twabiya ya ufanyishiha. Ngamrengo wakati sami ngamdjo dakika. Ngarendelea watukufu. Epvenge yapvo ezo nandza nonese ndo ukaya ze ndrongoo zinu heli zadjiri, wanama watukufu wa Komori, ngarilaaniyo hadji kuu ze ndrongoo zinu ikao ndo ye sirikali ya mbaba Lukumani yarenda she trendwa idziro ikao, oharumwa wandru warendwa zitrendwa zidziro wakautolwa duniani ne zinu, kapvatsi yaona adhabu hama nde mwana hatru woyi, Mnyezi Mngu ngudjo mrehemu, ikenge harumwa embepvo makati yanu, ha uka hadhulumlwa haralwe daraki. Oharumwa ucondamné harumwa ze ndrongoo ikao wadjau ngazambwao ukaya ye mwana hazirende. Zinu wandru udjo laani. Ukaya karitsi harumwa duniya na dini ya ukaya mndru yadjidéterminé nde yafanye ndrongoo fulani. Sha izo wadjau wandru uzisa ye sababu nuzulu. Ezinu zidja hindri. Ha ukaya ye ntsu muslimu yaralwa hitswa, mwisho ya izo, e waziri waheze habari za ndani wahe le djamvi yahamba. Hamba ri la légitime défense. Wahundru prétexte zahawo ili wadjidéfendre. Inu nde yezi ikao kedjaparo kubali uka irende nayi, kwadjaparo rwa hitswa wazifanya zende ki namna yokaya mwanadamu yakubali uka ze ndrongoo zinu kedjabidi zike daraja ila, sha wo accentuer, wo honeya, hata kwadjaparo enda tangani, hau waonese daraja uka pvanu ze ndrongoo zinu rifanya nayi. Na pvo ngwadjuwa wezo wakaufanya. Hama nda zipvi, hama nde zakaudjiri, harumwa wakati wahe mbaba Mbatsa yarongowa juzi, yadjoka harende nayi, no yenda hata yarudi yaheya yatsaha swamaha. Ngaridjo djuwa ukubali, ngaridjo djuwa rike karikubali, sha hakubali uka pvwadjiri erreur. Sha eza leo, zinu zidja ndziro utaka wowo, kwatsu kubali uka pvanu wo urenda nayi. Epvenge pvanu mwanadamu za ankili zahatru, ne patience yahatru yo tsi sawa. Yo nde mana ikao pvao. Usiku wa leo, ridja riwono mwana, mnaidjana shababi halisi kabisa, ikao ye motivation yahe, yimbakishiya, kodjo shinda yedjuwe ha ukaya, hasarwa le daraki, haina mwanadamu ndo yazingarwa apvaha yambwa ngufungwa, hau ngupveyo harumwa namna ya audition, yo namna yotswandza warudi wadhulumu wasaya, sho wakati yabidi warenge wakati piya, wahentse mwana wola, yaishiliwa, yambe mana afanya zila, benge ngapvo tuhuma la ndrongoo zindji wandru wamba uka, ambe se pvala ndapvo yatolwa na jeshi, ambe se akahona taabu jeshini, ambe se pvala fulani, ambe se zende hula, izo piya pveni djoka hamba, wo ngutswandza abuhuwe mshili yatso hudjuwa, sha hakikatan, wowo wawo shendo walo ma responsable wahe enquête yadjoka ibulwa harumwa mwana woyi, na wo ngwadjuwa mana wazifanya. Yepvenge yapvo ezo nandzo nambe pvanu kwezi watukufu. Ndo honesa ukaya, karina udjo amba ukaya, karina ulaani trendwa sha kifujari sha djwandza shifanywa heni mwanadamu Isilamu. No, karitswandza rilelowane halini. Karitswandza entsi yatru ibaki hali iyo. Karitsuandze ni djo kauroha doka na harara ukaya, pvanu apvaha entsi sebuliwa heni mndru ngudjo djo ufanya zo andzao, henu tsudjiwa na mndru aweni ulo na problème na mndru ngudjo djo ufanya djau. Tsi nde hali iyo. Sha ngandzao ze ndrongoo zende pvo msihu dju, ye ntsi ngiyo na besoin ya mishindzi, ya utsongeze amani yaka djuzi. Twabia hama nda zinu mfano, mwana yadji volonté, yambe ngufanyo ndrongoo hama nda zila, emana zatsuka harumwa emaraisi wapvira, apvo ngapvo sababu. Emana zadja harumwa woyi, apvo ngapvo sababu. Combien yeye waye mbaba Lukumani, yamba ha déjouer attentat na tentative za assassinat, yandza afanyiwa, ema ministre, je sais pas quoi, hasibabu hindri. Rangu pvala hata leo yatsungwa amba ha déjouer. Yapvo ngapvo sababu, reka zo za kweli, roka zo za ndrabo, ra leo zako dja zike za kweli, sha izo pia zikaula uhanywanyi hahe no wandru wamhimiliya. Yapvo ebidi ke harutadi, hapvunguza mwendo. Sha tsandza neleze pvanu karidjadja ritsimbuliye. Ridja rurudi ruweshelezi za uka apvaha ye ntsu bwi, iwaekeza. Na mke hashiri bwa Komori mwishiye ze message na bo pvanu leo. Ye ntsu bwi, yekeza le djamvi. Siko ulo na harara uka pvala wakwenda wawe fanu, wamfanye ze ndrongoo zila ike pvala ngwarito terreur. Wo ndo wanikwa namna ya honesi wa ndrongoo yabidi warutadi waelewe. Na ngamfikiri uka Belu, oharumwa ye discours yaitowa djana, hasa ngwendo nweleo uka nge en danger yeno wananya pia heza adjiri zila. Yezo nandzo nambe hindri. Mbaba Lukumani, haribelia namna ya boneyo yaho wa Komori. Haribelia namna ya umenase wa Komori. Ze discours za hata zinu za kwenda za adjiri juzi, adhwarehemu adjarese Mungu, ngapvo mengoni mwa ze discours zahe za hale zisisiwa, ila ika nde edjumwa, riwono, pvo tasi zandzi harongowa waye hamba katsina mndru ya mrao, wala pvatsike mndru djo paro mrisiza. Zila zende zimhundru, harumwa mdji wa Salimani. Yapvo mimi tsidja pvanu en tant que mwana Mkomori. Mwana yadjoka mwana wa Azali, hapvo yakaye pvanu mbaba hangu maha sha mi tsi mwana hahe. Wala ntsuombe yanike na mbaba udjoka nezo twabia zahe. Sha mi mndru woka pvanu Lukumani na Fatihu, nimwambiye ukaya. Yelewa pvaha pvahusa hwelewa rahwandza rakudjandza wala karitsulinda discours djuma pvanu, udje umenasa ukaya, ye kibri sepuha. Opvahanu uliyo apvaha, ngawe namna yotsaha shahada. Haukaya pvanu hata mndru yarukwa, urungwa fu ulo djoka sababu mndru hafu, ilo fu. N'en parlons plus, eza adjiri. Rihwambiyo mbaba Lukumani ukaya, hudharao wa Komori hakuu, huwaoneya hakuu, hukiri Mungu hakuu, huka udjona djumwa wingu, zo ndizo ridjo subuti rihwambiye. Hizo akahoneya. Na pvanu, wo binadamu unu si mesilamu. Ze mifano ridjo dorenga nde zahe nabii wahatru. Ntsu amini ukao harumwa wandru wandungo pvanu, eka ngwao 153, ye djana naya kwadjaona ze kiswa zahe ze filmu zahe mitrume, mahususu Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Eka pvadjaka makafiri wenda pvo panga dju, watsaha mtrume wamuuwe, wasa arenye, ani danu mabwibwi yanu, Mnyezi Mungu yasisa mabwibwi, yabwandazo wandru wala watsushindo djoka pvala mtrume ngo pangani hula wamuuwa. Ezile yazipanga ngo ndo Mnyezi Mungu. Yeka ridjawona, namna yo karika pvanu, riwono ze nkodo zahe makafiri ne mesilamu. Ye makafiri waka uka mendji hali siraha ne mesilamu. No Mnyezi Mungu pvo yakandza apve mesilamu ze nvuu wawauwe, washindi wawauwa. Ezila tsi mifano ya udunga. Yeka mtsi pvanu pvwa Komori, kamdjawona, le 11 septembre 2021, ntsoshela lawi, amfikiri la 2001. Yeka mdjaono ukaya Ben Laden hakausa avion za Marekani wizo, zende zireme ze turu za Marekani, wao ndo wandru wamba wa ra technologie, ra sécurité, ra heni pvandrongo pia, ngwawo usoni, no hende hadjomoa, hauwa milioni na milioni za wanadamu Marekani. Aizo zo kazusomo bo mbaba Lukumani. Wo mndru utsina hata shitima. Utsina hata mbandrongo. Mnyezi Mungu yakodja hwenese. C'était en 2001. Marahaba mendji. Mnyezi Mungu yakodja hwenese. Huka Salimani ye Tsandraya. Huka ne majeshi yaho pviro wedjidai nao yayo. Wahwimiliya. Karidjadjuwe mwana wola. Wola hala ndapvi ngaridjwamba ila ndrume. Ko mndru yadjo msaribiya ukenge handri ya hadisi yena mndru le suala lila he ankili yahangu. Yenge apvwarehemwe hadisi inu. Yadjinike motivation yahe waye personnellement nde fani. Yenge atsoka he nongo na benge mwananya au jirani. Hadjoka hazilwa raha yadjazifanya, hauka kapvatsi mbapvi hanu leo, pvwalo plateforme, hau wandru waili wahadisiyo, pvwatso mndru yatrilwa pvo hari yapvo, eka tsi Lukumani tsi nde introduire infiltré, yapvo yotsoka uwo Fatihu, hau mbaba hahe waye, hau mdzadze hahe, hau wanu wa mawariya wahahe piya walo midjini. Yapvo mwana wola, enge handri hakana fikira ile na mndru, ladhima huka djadjoka hawaswila djoka hazingarwa, hau Azali djoka hazilwa, haka kende Salimani. Hauka zidjodjulwa, ukaya pvanu ngapvo ndrongoo za préparewa, zidje zundre Azali Salimani. Emba pviyo ngamuamini, na mbaba Lukumani waye ngudjuo, ne mana lo traumatisé hata hapvaha rizambao zinu, yatsoandza yeshe mwango bu udisiwa, yatsoandza yeshe bweli dihe. Ndapvo yatsuka udjua zila zila handa hupvo hudja. Ola tsi bani hahe radjwambo ka uwe Ibrahim Papa Hantsambwe ya mdjuwa harumwa le jeshi yalona namna ushinda mwatenye. Ola tsi Général Salimu woridjua uka ngena galo za hadju ngena expérience yoshinda imawane naye. Ola tsi lieutenant Rafiki. Ola tsi mndru officier tsoka yontsi. Ola tsi commandant Ferswali Mngu namrehemu wo yaka humra ukaya ngudjo rohende ya muwe. Ola tsi bapale wo wa mkazo ka ngudjo ka ufanya kudeta. Sha mwana wa 22 ans ikao hafanya aka gendarme maha mili bahi haroha. Wo hata hodisa ya sawe kadjwa hiya somando. Sha Mnyezi Mngu haka udjaonesa ukaya pvanu mwanadamu kadoka na kibri. Zinu karidjadja ritsimbuliye, karidjadja rirambe zindru adjina, sha ridja rionese uka mndru nado amini o wingu unu, mndru yarida kubali uka pvanu entsi inu ngapvo wandru wataabihao. Pvanu ezadjiri zila za pvwa rehemu, pvala pvaza rwa rehemu zila zilo pvo pvande djumwa ntsi sha Komori, idjo mkini hangizo zindji. Hauka karitsudjo waiva ze mongo wangapvi, karitsudjo wataabihao nga wangapvi, ye mwana wa irishi ya ukaya halala harumwa epale ya mavinguni, hadjuha hatsoandisa wade wachafuka wahitswa. Ngapvo ambao zindji, ye haka utorturewa, ye haka ufanywa ndrongoo zindru adjina, ye sababu yahe ze ndrongoo zila hindri, ye za motivé hindri. Naye fundi watru Said Haruna hazamba uka hamono, wasalwela hanswiri, hakantsi harumwa hiri, hukantsi harumwa sheri shwa pviramba opvanu apvo Salimina, hamba pvanu mvumo mbapvi pvanu ngendjo nende hone ndao. Yapvo izo piya, mbaba Lukumani waye nde yamba ukaya, hahibize voti na zila Mnyezi Mngu nde yamwambiya. Yapvo zinu piya wa Komori pvao, Mngu nde yaka ubesa kaumba ukaya, leo inu ngodjo ekibri yaho inu, idje ipvuhe, udjuo ka pvanu mndru kadjuoneya, tsi ndo wanadamu, kodjo amba Mnyezi Mngu, hauka ekibri ka hadju, ehe, ye leo inu nyi wandru mwe mila Azali, mdjida yo na jeshi, mdjida yo na nvu za mali, mdjida yo na nvu za wanadamu, emana zila zatsushinda zahundra ndziya, mbaba Lukumani waye yamba ye kari mndru, yatsushinda pvwe mwana ola yamwimiliya pvoko kadja mtola shono nde, hehe lireshiya. Ye shono nde kadja shitowa wa mwando sha trende hamreme. Ye mana mbaba Lukumani yatsudi pvendi. Ye mana yatsundra nvu pvoko wo motro hata riwono edjirima he motro, iyo tsi djirima uka mbaba Lukumani kangena nvu kadjadjo msasani. Ye mana Azali yatsu imadji difanyi pvala hindri. Yareme motro la msisa pvontsi waye yapare jeshi wadja wamzingara. Sha yaremwa hata omwiso pvwaka utolwa shono nde yambwa hatsa hatrilwa sho zingoni. Yapvo ngandzo yakubali ukaya, katsina zodja yambo wa Komori tsena, kapvatsi namna yodja pvanu mndru adjidjazize nvu yatsonizo, hau yadjirendo kayende mdjuma wandru watsonuwo, ngandzo yakubali uka leo yinu ye kibri, isa ipvuha, opvahanu yaliyo apvaha nge harumwa utsomba dua, haukaya ze ndrongoo Mnyezi Mngu akodja monesewa yokaya, zila, tsi ndeheli mndru akaubala ubinadamu. Hutrenda wanadamu, ngapvo wataabihao, leo inu ngarono Ndzuwani, ngapvo warondwao ntsohole za wola, ngapvo watsimbo ngama ntsaha nkuu zalatsiwa, ngarona ohelo binadamu uliyo, owana wolwa piya, wetsi mnyuhe ya en tant que raisi, utsahe namna ya maghafira, ya utsaha uwende tangani, we ani utakabari watsoda iwenda mbiyo. Sha ze ndrongoo lo nizo ni wakati waheya, hewe, hewe, meni djo nifanya dja mdjo fanya, ehe, yeza pvwa rehemu. Emana watsuronese ndi, pvanu apvahe kahaya pvwamba ndrongoo, wo ngutsoamba ndrongoo adjidjibize, sha hasa hapvulwe kibri. Katsina mba ndrongoo, yeka hombiwo ka ngwendo, izo Mnyezi Mngu tsi ndasi tsi nde rikotowa roho, tsi nde rudjuwa usiku, yeka hambwa ngukona mo, sha ze discours zaho apvaha wedja yapvo, ndo tsaha swamaha na unyamiza. Tsaha swamaha na unyamiza, haukaya ze ndrongoo zidjidje halila ila rikodja ronekisiwa. Ye kiburi yaho esepu, hainde alahuliya uloni yo Beit Salama pvarambiwao kaya, ngawe na alahuliya, haukaya kudja kaulinda zila, azilo djo zilinda, eka hudungu ze kiswa za mtrume ndizo namba pvanu. Emaadui wandza wa muwe, watsoka upvirana naye dja watsuka humono kabala ulandaye, no wenda wamtsashe pvanu watsuka humona, no yasi uhatsu shindo djo kabala nge pvala, ze ndrongoo izo piya ibidi ke ka kweli, ye dini nungo ikubali, ngokubali no wingu, ibidi udjo ka usiku, ngodjo ndra mndru ngudjo udhuru na ukuna udjo hala ndapvi. Ye jeshi yaho kedja kaya pvo. Ye mana entsu ila yatsushinda yodunga hata hama nde heli ikao hudunga hata msirini. Iho ndo msirini, ngapvo majeshi wakondje hata neze nkapvo emo barazani. Hula dahoni, kapvatsi hata mndru yashinda yahundre hikima ukaya, pvanu raisi quel que soit, kapvadja ha risque zéro nge bidi rimdunge hata msutuni. Na iho dahoni. Sha Mnyezi Mngu akawambiya uka entsu ilo ka ngamkao hule. Tsi ndo ka ngamkao hule, ngudjo remwa hata, nge mparo shinda mvundze mwango mdje mumtsahe. Izo nde zadjiri. Epvenge pvanu, izo ridja riusiyane pvanu rimwambiyeni. Ka ze ndrongoo zo nda mbaba Lukumane makati yanu, ngena lahuliya. Yanu machachari yalo no wandru wahahe, sha ha wallahi na mwende mweshe discours ya Belu, yambwe mafundi waombeze dua, wase amani, pvala wontsi piya wasawelewa uka pvoro no mbaba Lukumane. Ye ulo na majeshi wa mbiri yao 24 sur 24, yalo na mwayeza hari drone, yalo na tsidji ndrongoo ndrini, o wandru wao piya watsodjuwa uzusiwa, wa infiltré hamna mwana wa maha 22, yenda yamrenda zila, fakefa Belu udjendo namna garde du corps lo na peya. Fakefa Houmed Msaidié udjendo pvwatsina mba ndrongoo. Fakefa waziri fulani. Ewa ndo wadje kwa wotsodjo djuwa udzubilo malahoni wao wabihwa. Hau wapariswa wahibwa. Henu siku ngwadjitembeleyao. Ngwadjo Dar es Salaam. Ngwadjo Farantsa. Ngwako Komori ho wiho. Yo nde sa yo wiyo, wiyo, wiyo. Epvenge mi mata tsiparo zamba pvanu ka. Sisi kweli ngarurongowao, si wandru wa daula haki. Sha pvanu heni djo kafanya motivation usiku, ze ndrongoo zidjo humdja, nge harumwa taabu, ngudjitoleyo no wendji wavuke, wata si karina humdjuwa, karina humwela, karina humfikiri. Nda zinu zadja zinu. Epvenge kwezi wa Komori, iyo ndiyo natsokandza nifanye rappel harumwa le djamvi. Niwambiyo ka, e apva kazidja somesa. Yapva kamdjelewa nyi wandru mwimwe mwedjidjusiza makurunundu. Yele jeshi kalitsi kandaani. Ye kalitsi lona le Beti Salama. Ye kamdjalitsambaza mondziani piya liruwao. Ehe, ye juzi dje, zila zatsudjiri. Ila tsi kiburi yenda mwafanye zile ke hama pvala ngamditao harumwa harara, hauka ze mfiyo zaheni mdzima izo sa zihantsiwa. Pvanu tsi ndo ka mwende mrenge fani. Mungu ambili 15. Mdja na yentsu apvili ke pvala ngamwandzo mwone sokeni djo ndo tante zinu, ngudjo wona. Aa, sisi karidjadjuwa zila, yapvo eni ulo na zindru djina karitsumdjuwa, ndo tsokeni nde hidja nyi ngamdjo ndo renga zeku. Hauka zinu ngazidjao ha ndrongoo. Izo nde zo ndrongoo nandzo nileze pvanu harumwa le suala linu. Nindjiye mbapvi niwonese wo laanifu, no uadui wafanyishiha, oharumwa emwana woyi, baada ze ndrongoo zadjiri zinu wakomori wazidjuwa. Mi tsina upvamba. Mamdjo hamba izo ndjuwao, nazishiya, zahambwa, nizo wandru wazo wazikome, ne mana pvwalo eharara wandru watsi ngwaretwa salimani. Ya hadisi ndo kabwa Komori pvanu emwana woyi, karina udjuwa urenge yazi ya mbaba Lukumane sho nde shike kashindjiya mara pvili, rambe ola nge euro, rirentsi rike karambe mwana woyi ewe ye asuli yahe hindri fanu, woyi mdru hindri, oharumwa ze ndrongoo zahusiana nele bala djirili ne maiti ya mbaya hatru, Sharifu Hamadi. Ndo humdjuza nuka pvanu, Mufti al-Akbari woyi, ngwandzo abwandaza uka pvanu Azali, ya hakika harumwa ezadjiri, hatsondjiyo handu za mufuti harudarwa hitswa, baada maiti yakaya pvo hata maiti yapvilo dahoni iho. Izo nde ze kweli. Hauka pvwa Komori na mshinde mdjo kaya. Ahmed Abdou woyi udjulwa ha fanu, mdjuhu wa Said al-Mufti, Abubakar Said Abdillahi, woyi mdjuhu wahe otsi wa ndrabo. Haukaya ye mbaba yazaya, ye mdzadze wahe mwana woyi yaulwaya, ye mbaba yazaya, yaani ye mbaye, asli, direct, wa fanu, woyi nde mwananya wa Abubakar Said Abdillahi. Ye uparwa Hamada Said wa Abdillahi, mwananya wa Abubakar Said Abdillahi. Yapvo kapvatsi namna mkomori atsohelewa. Ye mana mwana woyi yashinda hundre furswa, yandjiya ta waswila zalo pvahanu yakaya, ndapvo yaka ho mahala pvwake maiti, hunu ndo handu zahe. Sha heni mndru kadjadjo hundra furswa, yashinde yandjiye hata, bahi yadje yaswilo pvanu mbaba Lukumane aliyo, bahi yafanya ndrongoo hama nda zila. She mana mwana woyi, yadjuwa, yahundre furswa, yende hata msutuni, mahala eka kara isinge, pvwaha namna, yaani, yazonika mndru kadjundjiya, sha ye mana adjuwa yandjiya, ndapvo yaka hunu ndo handu huze. Hauka Sheikh Sharifu Hamadi, woyi yakalole mwanamshe wa mufti yafariki, mbaba Lukumane yakwenda iho hele tanga, woyi pvahe, woyi shemedji wa mbaye wa fanu. Hauka Hamada Said Abdillahi na Abubakar Said Abdillahi. Yapvo leo Sheikh Abubakar Said Abdillahi kana udjuwa uhane mdjuhu. Ngandzo yasubuti yambe ukaya tsi mili ya Azali, yarende mdjuhu wangu zila, yanitsanganyizize na shemedji wangu wadungane wafe. Yo ngaibu ndziro yadjiri, hauka yo shingazidja ndo ambo kaya ho tangani ufu mndru. Subhanallah. Mnyezi Mngu naripve hatima ndjema, ridona zirisao. Yapvo hakika Mnyezi Mungu, Sheikh Abubakar Said Abdillahi Mufti, hadzihi shemedji wahe, hadungu yapvo hadzihi ne mdjuhu. Ye mdjuhu haulwa ni ndopvi, haulwa ni Azali. Ye Azali hafanyadje, Azali hende otrangani, hende harwa hitswa. E yapvo si hamba. Ze ndrongoo izo ngwandzo zibwandaziwa, sha pvwarengwa mndru yahezwa pvo dju, yadjwambwa ukaye ero, ba hatro mhono eshono nde shimreme, halafu warentsi wola mdjuhu wa Mufti kawo, woyi Djawad Said Ahmed Sheikh, woyi yarungwa ne shono nde ni fanu, woyi halole mwana wa Said Mufti. Sha wo mndru yadjalole mwana waho. Sha ye mdjuhu waho koyo nde damu ya asli. Ye mdjuhu waho, mdjuhu wahe mwananyaho. Ngapvo djumwa izo. Ze ndrongoo zo zende zidjiri he namna iyo. Ye mwana woyi, ngayimkinishao ukaya hapviri ho dingoni, d'après zo rambiwa, handjiya ho dahoni, hendo mtsutuni, mbaba Lukumani waka harumwa ze dua, kapvadjaka hata mndru yapvo, Mnyezi Mungu haka usire sisi yahe, ye siri yahe, hamreme rangu. Kadjatowa shono nde hamreme rangu. Baada ya mrema nge hakotowa shono nde ya mrunge pvwetswa dju. Nge sela ndo tsaha kadwa pvili hapvanu pvwasaya ye mndru woyi interpose mhono. Yo nde mana randzo rambe rangu Junaidi. Rangu wandru wa mbaba Lukumani wandzo wadjwambo ka hakoza leje. Ntsikentsi pvanu mfente. Pvanu sisi, izo ndjoka udjibu Mohamed, yo procureur Junaidi harumwa ye ndini yahe ngamdjo zamba pvanu, sha ngandzo mwelewe uka pvanu wandru piya ngwaona ankili zadjiri piya ngapvo wandru wakapvo kwadja, hau mwende mwawauwe. Na mtsenda mwarenge wandru wako msutuni piya mwauwe, baba ngapvo djoka ngapvo mdzima mbe zadjiri. Na mwarenge mwafunge. Sha ngandzo mkubali uka mbaba Lukumani haremwa ne motro. Ye shono nde shindjiya ho itswani pvo mwandoni. Yinu ya pvili yaka ho interpose wa d'après ze information rambiwa, yinu ya pvili. She ya handani yende, ye motro Mnyezi Mungu amsisiza opvo yaka hakadje ishibenge kadjapvitsa wakati, hadjuo kamkini haike président nge na gilet, pvahatsaha ho itswani badala yo mrema harumwa e gilet shono nde shisote, izo karitsudjua. Almuradi ye motivation yahe ya handani, ngaridjoka harumwa ezungo za mwanadamu ezindji ziradjindwe fubani. Demba. Kadjahundra ye namna yo kamreme ho mbani, na ngarambilwa uka mbaba Lukumani hakana gilet, contre-balle, yapvo ladhima edjo mbise shono nde. She motro hamcible rangu ho itswani. Ntsudjua ha namna ya stratégie yahe ya wankili, ya uka iho ngudjo shinda mwasome, ili ipvahe, ya perdre conscience, yadjodjo mwacheve karitsudjua, ngaritsungo hamba mkoso ntsi piya nungu tsona ze filmu, karitsudjua zazi almuradi, karitsudjua yo nde na Mnyezi Mungu pvahe ya umbo kaza ndrongoo ndo zadjiri, almuradi ngapvo source uka mbaba Lukumani hakoza she hitswa. Pvatsina ze antécédents médicaux zahe pvwalo wamba uka ngena uwade wa sukari. Ikao apvo ba nguzidjilolo kana udziro. Sha sisi ngarandzo rambe mwa, woyi procureur Junaidi ukaya, kamna udjua ranyi ro wandru wa Beti Salama. Mwakotowa information ka Azali kadjakoza kuu, mwambe ndrabo parce que Azali, riwono ntsu yafanya malezi pvagali Mvuni ho université, ye ntsu apvila tsodjua ndo maulidani ya Mvuni. Ngaridjua wela kibri no ubonezi wahe mndru woyi ukaye nge kadjakoza. Hadjoke ntsu apvili haka harumwa e maulida Ntsudjini. Hauya mfumbili mwahamba nyontsi piya uka ngudjoka harumwa e maulida sirikali, ridjoka rimono maulida na sirikali. Haudjana pvwake maulida Mitsamihuli mdjini, ridjoka rimono maulida na Mitsamihuli. Uko hondo ha gouverneur, iho ndo he mwana he halola. Sha katsina pvahanu yendao, bali hata zende zendeza. Riwone waziri wahe ze habari za pvondze zahe, ndendo ya mreprésentant Nations Unies, harumwa Assemblée Générale. Yapvo ngandzo wa Komori watsihadalwa, mbaba Lukumani, ngena souci mbili. Ngena souci yahe santé pvo yaka haremwa, ngena souci yahe ya lahulia ya ukaya, ze ndrongoo zila izo zimtraumatisé, zimtawada roho, ngarambiwa wo takatswandza yeshe mrwadise. Yetswesha mrwadisa, pvanu hata pvahate ma garde du corps wahe, yera hakatsina uaminifu nao, heza adjiri. Na idjo mkini hoka haila kiburi yahe nde amba watsindjo ndani. Pvanu idjo mkini uka wandza wandjia amba na mtsobaki pvondze yadjinike confiance, pvo zaumbwa ni mngu zendo zarendehe. Hende yapvo leo yinu, mbaba Lukumani, katswandza hadise na mndru, katswandza yelala. Apvo wandru ngwadjo enda apvo wamlauliye mtsishe djau, sha ngapvo e namna iyo, no kaya, pvanu eka Beti Salama wabakishana na information wa ndrabo, yapvo kapvatsi tuhuma zitsodjo hambwa, yapvo rezi lo kweli, rezi lo ndrabo, zo tsodjo do hambwa bila, mpaka mpara mwambe za kweli. Ngapvo wamba haroha nge Maroko, ngapvo wamba haroha nge mahala hundrwa djina, ngapvo wamba nge Beti Salama pvwadjibwandaza katswandza aone wandru. Izo heni mndru ngudjo hamba ukeza kweli kazidjambwa. Redjeyi woyi wamba procureur Junaidi yakahamba e masakala yahe juzi. Rimwambe Junaidi ukaya, bo mze, pvanu wewe wandru piya tangwa tsingo hona sinema ngwawelewao. Na pvanu zone ziri sawo, tsi ndo ka ngorongoa shizungu sha ndrabo, wakanu siku ngotsoamba shizungu sha ndrabo, ritsodjuwa ndzo ndo ambe shikomori hata utsoshidjuwa. Sha nde namna uono amabala kweli ngwambo kweli. Hauna ila uka nganyi mabandi na mtsenda mwahambe zipvire, rambe hali yoko ngaridjo diwaza. Sha ngarandzo ruhambiyo kaya, ye ankili yahaho Junaidi. Eka ngawe na wana, pvo ngo wa ridiculiser. Hauka sisi wanadamu, haila namna ridjuwawo uadui wahanyu. Rangu esafanu yazingarwa. Ritsodjuwa kaka na udjana mo. Iyo ngamumnadhiri yone ka ngasandru udjana pvanu, ye mengo minane waka udjuwa ke mwana ola, owasalimani wao, watsodjuwa ka horedjei fanu na mo, izo ndrabo. Hauka yo wazingarwa wo hawidzi, wazingarwa he politiki ya ndrabo, wazingarwa he djau, ngwatsingo dja mapvinda ye djuze, mwana yambwa hata nye dictateur. Yapvo rikaulinda, karidja kaulinda rerwa mwanadamu udjo ka kamili, bahi yadjambwa na mo. No. Yepvenge ho djambo ka halaziwa, halalo shumbani harimwa e cellule yahe, o cellule, hendo enda adjusiwa hondri hanyongoha. Bo Junaidi, yepvanu nyi mdazo kale pinda kamna kaulisisa barini. Sha ngamdjo kodja nilo hao. Yapvo mfikiri ukezo hamba mwanadamu ndo nyongoha yonguhe namna yonguha iyo. Ndjoka uzamba pvanu izo reshiya. Na heni ridjo hamba. Benge kazitsi certifié undizo, izo piya madhwamana ndanyi. Hauka rangu esa mwandise information ya ndrabo, procureur wa kamili, yadjuwa weza zidi, zahundre mwana ola piya, nidjuwa ukela ndrongo watsoandzishiwa wamba wambe. Ye kutsono kazila zo ndra Azali wo wamba prezida haho. Ye we bo Junaidi wendo pvika wo zila kazina udjuwa huhundra. Wotsondo roho mahakama iho, hundru mndru aureme gara wahuwa wafanya ndrongo, ngodjo kahamba. Pvanu nyi kamtsoshela mwiso. Ye mwana haulwaya, izo kapvatsi yaka mdjinga kaulinda zila ukaya, fanu rangu esa Parisi wakano djana mo. Na pvanu pvwarudi pvala information ka pvanu ye fanu awahendo tawa. Pvanu wandru wambo ka ha maîtrisé ne le jeshi ngapvo wamba no, le jeshi kwadjawahi wa maîtrisé, hawahi hendo tawa sha hondru mndru amzingara. Ranyiya. Karidjashinda raparisa information ra vérifier nde mana ritso uyamba hau officiel pvanu. Hauka ngapvo wamba apariswa ne jeshi, sha ngapvo wamba no, hata jeshi wadjo kodwandza wadje, pvala fanu awahendo tawa. Sha pvwe ntsu yamba leo ngapvo mndru mdzima. Oharumwa wandru wa mbaba Lukumani wadjulihani hao, ndenda mbio ya mzingara, azi vérifier kazidja vérifier, izo karina udjuwa uzitimizi, haukaya ngarandzo rudo kana source zilo fiable, sha si udjuwa uvuriza ye dossier, iko hawani do djenda, wandru wadje wa i contrôler, wambe izo kweli au zo ndrabo. Sha zibaki he namna iyo. Ukaya ze ndrongo procureur wahamba, hwamba madjagala. Ngarambawe namna mwana hatru yadhulumiwa. Haukaya ngasina mwana hatru Mvuvuni, wamba Aimani yatrilwa sasheni yapve ho hawo. Ngasina mwana hatru, wamba Muslimu yaulilwa Salimani yapvo pvapvo, yaremwa bali harika ushindana nabwe. Wamba rila ila namna ya légitime défense, zihisa yapvo. Ngasina mwananyasi Bapale, hadhulumiwa, henda dzuha neze nguo. Na wangapvi na wangapvi ridjo kahamba, karina ushinda ruwazize Mungu. Sha ngarandzo rimwambiye nuka ya ze torture zahundra e mwana hatru woyi. Izo raishiya ne zasa zambwa harumwa ze réseaux mwaishiya nyontsi piya ze video. Hata ngapvo mwananya wa fanu yarongowa leo ha udziro. Yawonesa ukaya ze ndrongo zarendwe mwananya he. Katsi namna yatrengwe mbidi, ladhima ngapvo siku, harumwa wana wa Azali, ba hata Abubakari, mufti. Wo mdjomba ahe no hamba e safara lo inu katsi mdjomba, haukaya mparisa ngapvo zidjo udjiri. Hehe li fanu yarwalwa hitswa. Haukaya ngapvo wandru wambo ka fanu habaliwa hende Beit Salam. Idjo mkini hokezo kweli hasiswa Beit Salam wakati yazingarwa wiyo. E garde rapprochée amba ba Lukumani mbe ya Beit Salam. Pvala wata wandru waoneso ka Lukumani hone haye ndja iho e masihu. Na iho tsi mala abida ndjiye mana katsu faisait partie ne garde rapprochée amba bahahe. Sha ngenela namna ya udjira yahahe ukaya. Ika mwana nge wa raisi ngufanyo zo andzao ye udjo ndja mahala. Ngayambwao riziono zandzo harumwa article ukaya handja iho e masihu. Zionesi apvanise no ke mwana wahaka harimwa mbada, Mngu ngudjo mrehemu ike, e makafa yaona haono duniani. Wandru wamba hari majirani wa Itsandra mdjini wakahwishiye mbada mbada he mwana we masihu. Ye mahiyo ne heli yakaukoza. She mwana woyi, ho mahala swafi, yeka hafiya Beit Salama, sho mahala ye ambulance, no mahala ye kori yakaya, no mahala hatimishiha, vwa dju, vwa dju. Yo source ilo vérifié hata ambulance yakomba lwenda Salimani, ilawa vwa dju. Na vwa dju hunu, kaka mtsudjuwa, hundo harendeha ye prison kuu ya heni mndru andzo adhulumwa zaidi. Izo ngapvo wa Komori watsodjuwa, rinikwa source ilo vérifié, kale daho la vwa dju, ilo lende lifanyiwa, lifanywa namna. Ikawa teho ndi harishimeti yakapvehwa. Hareni mndru yarengwa atrilwa kagu, Yatrilwa kagule tswani yasiswa mkoba, pvala handani ngupvehwa pvwadju. Wa isolé, ha udéterminé ila namna ukaya mndru ngudjo ufa iho wamreme bali zitsidihe, wandru watsishe zidjo kahambwa. Iho ndo mahala wakahenda warachevé mwana woyi. E mwana woyi hadhulumiwa. Hauka baada torture yafanyiwa yo pia, mwishi ya djana. Ukaya haremwa bali pvo dingo dju. Hapariswa na bali mbili pvo fuba dju. Hapvulwa ye shosha uso. Hapvulwa ye mbuwa. Hahezwa shono nde ho dingoni. Ze ndrongoo izo pia pvwatsina ye mindru yambwa yungulwa ye mapvadja yo maili yatsindzwa ha zono nde. Ye mwana mshe wa, ani ye mwananya, mwana mshe wa mbaba, ani ye mwananya yakaufanya video leo, nde yakaudéterminé izo pia. Pvwadzima nizo razisha rangu djana, ze torture izo pia, zihundru ye mwana woyi, harumwa wakati mdziro ikao, ridjuwa déjà ukaya ye mwana kana uvuka, sha, ye damu yambwa iroho mbuwani, ye yaroho mashishioni, le shishio lambwa lipariswa litafwada tafwadiwa, ne ze bali mbili yaremwa pvo fuba dju, niyo yaremwa ho dingoni, ne shono nde shahezwa ho dingoni, no ka hata ye shosha uso shipvulwa. Kufuru ikao, Allahu yaalamu, Mnyezi Mngu wayeshe, ndedjo lipvadiya hauka zinu twabiya ikao, o wanadamu wamba wakauzifanya ika ze ndrongoo izo zihakikishiha, yapvo wasa wala wa harumwa usilamu, yapvo Komori ngasina wandru watso wanadamu. Yapvo na mdru udjuwa leo ka rangu leo Komori ngasina makalimbani. No hata wao. Ngapvo zoni ikao kwatushe. Yapvo izo karidja dja rifanye peur. Izo karidja dja ridje rambe ndrongoo ndrini. Izo ridja rikalifishe mwone combien de fois ye namna wo binadamu no wanadamu walio leo, mahususu wala wandru mwamba ari wo ndo wabidi warihifadhwi. No. Izo tsi twabiya za ufanya. Haizo harumwa ze ndrongoo namba pvanu pia. Wakomori, ngamwandzo mdjuwe ukaya ye ntsi sa irenge ampleur ndrwadjina ne mwanadamu uyu. Sha mba ndrongoo sisi rilo pvanu rihimidiyao. Ndapvo yakao la yakaurone ndrushi tso hindru. Wole ikao harengwa Wakomori pia wadharau. Wole ikao ngudjono djumwa te ya mumba. Leo yinu katsina zo djarambe tsena, yeka havuku, yeka kadjavuka, sha ngasina twama ukaya heni ndrongoo adjwamba tengweni leo, sitso djo do mwambiye ntsu fanu, yahima kahumrenda zinu, no eka hakana nvu hadjo kema wana. Mdru djuwo ko wana wanu, eka kweli ngwadji armée yo, bo Lukumani wamba husoma ujeshi, ufanya boxe usiku, waparisa moto hama ndo la benge mwana haho, mwanashe waho, mhimiso la kuru ya pvwadju, uteze gawambe mariwane, umrema hata umnambu hata benge ngodjo ka umwafe, sha mtsitso do djile wana namna yo torture, namna ya uadui, mrwe hitswa, halafu ikapvo ngamdjoneso na nvu. Na mwende wakati mfanye izo wanadamu wakaufanya harumwa namna udjonesa. Ebe nge ze ndrongoo nakandza nambe, tsikandza nelezo Wakomori wadjuwe zadjiri mwana hatru, wadjuwe zazidi, ngarombo Mnyezi Mngu ye ntsi ibadilihe, ili zitrendwa dja zinu zitsidjo djiri hata zitsongezo wana wala wa duniani, hauka karidja djombe yafanu, yafanye she trendwa shila, zila tsilongozo ka pvanu ngariheo pvanu ridjibiwe, wala mtsishe pvo nambo izo mfikiri ka pvo ngasi harumwa furaha, hauka fanu adjo ka pvaha ngena maesha mandrwadjina, nge harumwa maesha ya honeso wa mza ndjema, woyi mdru ikao ngaridjuwa we aslu ke famille, kwadjaka ulinda mdru itsotsi ndaye, hauka yende muhuu, wanashe wahe mwishi yaye mdzima, hakana 12 ans, handri ya haretwa juzi, yapvo mdzadze wahe pia twama ika pvanu. Karitsu usaidiya, uka ndrongoo dja zinu zidjo djiri, harumwa ye ntsi. Reka raisi, reka waziri, reka mdru fulani. Sha zinu pvazo ngazimotivé wao, no wandru wao. Hauka eka kudja tsonga, ukudja tsaha, kazina udjiri, na zinu ngizo ama zitsongwa. Hauka pvanu sontsi pia, heni mdru ngena namna fikiro ze ndrongoo zilo pvo ntsi dju. Ngapvo wafikiro wa babuhe, ngapvo wafikiro wa daze, ngapvo wafikiro pva usiku wahundre mdru wamkorije. Ze ndrongoo izo pia ngazidjiriyo. Sha pvahe mdru ngudjuwe zilindao. Mimi ntsu amini uka fanu kadjaka udjokaya, ngapvadjo djiri acte halila, suwa ngudjo fanya ndrongoo, suwa ngudjo lwara yedjafanya. Izo, kapvatsu tsolwa ndrongoo hama ndizo, karidjadjo paro saidiya ndrongoo hama ndizo zidjo djiri. Sha na ridjo tunda inga zidjo hindri. O wana hatru ngono ndazi, ye mwana oya kahone ndri, ye zazidi ndri. Izo ndizo nakahandza nonese pvanu ha utsaha nidje harumwa le suala laho wananyasi. Wa Salima ni ye tsandra ya ndjoziya. Kwezi wa Komori. Ngari mrengoni mazahidi harumwa ze ndrongoo zilo harumwa mdji wa Salimani. Wo mdji mengoni mwe midji yahe Komori. Yarwa ye beramu ridjuwa we sharafa. Ikao hale sisi si hambilwa kata Salimani pvo kapvwadore mwa twarabu. Ho ndo mahala pvo kwandru kwareme ngoma. Iho utsoka ma ndo za uyani. Hata ridjo subutu rambe ho ndo za uyani. He amani, he dini, he ze ndrongoo pia zaka Salimani. Murongoa pvanu nidjuwa ukaya, E Mazarifu wendji wa Salimani, wo wala Ntsudjini. Ze aswili ro wa Ntsudjini ro wa Salimani lwa madaho dzima, surtout ndo harumwa usharifu. Yapvo si wandru ridjulanao, ralolana, rilona ndrongo zindji rahanyisa pvwadzima. Kedjadja wakati wanduzangu, mahususu nyi wandru ikao ndo mlio nyina Azali harumwa mdji wa Salimani, twabia hamada zinu zende ziwaswili ha ukaya pvo, wakati wendji si uvurana na midji majirani. Sha yeka wanyi mruditsana mvurana, yao wadjoka hima maudu wadjidifanye kapvwadja mdji, basi wanadamu, ngwandzo warende naye au washindane ngamdjoka ufanya. Na nyi wanyi msa mdjungu, wapvo hata kamna hundra ila pouvoir na ila namna ya djirma yo kamtsanganye mhadisi mre shauri yahe wo mdji. Hasibabu siasa. Ze ndrongo zidjiriyo zinu rizionao. Zahe mvua inyao, rangu wakati ye mwananyasi wola bwa rehemu Muslimu ya ulwaya. Walio wandru wadjimotive wahe CRC, walio harumwa mdji wa Salimani. Wadja sharne uka hama pvala ila ndrongo nkuu ngwafanyao. Ya ufitini wananyao, watso udji mwane zidjiriyo, hama nde midji pia. Ya uka ngwadjo ulinda wadunge, henu djo kandza djazi ngaro wambali yato dahoni, hama ndru walipvo wadofanya hazi. Ze ndrongo izo, nusu yahanyu ngamrendo nayi. Na pvanu namdjoka ye dunia ngiyo wazi, yapvo kamna ka ushinda mdjibwandaze hata hale, rasuraya, raisimu, ze ndrongo zo pia yapvo ngazidjo udjulihaniha, ngazidjo enda hata wakati ngazidjo dovulizwa pvanu, mwewone hoka nyi nde madui mfano hadisi, mwakantsi harumwa mdji ri mwangamizo wanashe wanu no wananyanyu. No, tsi nde hali inu. Namrenge mredjeze shila sharafa shako midjini. Rimweleze nukaya pvanu, kwezi watukufu wa Komori, re maprefe, re mamera, re mashefu wa mdji, yeka ngwawo djana ye 99 wa wandru wendeswao ne yezi inu. Yapvo karidja kantsi, ridolinda namna ya mastaajabu yokaya, leo she mfwa mdji ngudjo kweshawa na ngwadjo warengwa, yashinda djuse ledji yambe watsirengwa mado waka pvanu hale. Hauka ema ze mfwa mdji wako midjini hale, mwana yedjo mdjini ngutsahwa, ngapvo hata wo wanika isimu za ndrabo, na malaho ya ndrabo, hata mdru udjo kaye ne shefu, ye mwana ye udjo ko bangweni, ye gendarmerie dja pvala, yamba ngaritsaho bolto, wo subuti wambo ka bolto wo rimono yenda hondze, na pvala bolto akantsi pvala. Izo zika udjiri harumwa midji rika uzienshi. Ye mashefu wa mdji waka uprotéger makati. Nge wadjo enda watsahe mwana wa uzisa, eza hundre ndri. Baba nukwa dje jeshi pvanu idje utsahe. Eke mwana yundri hokaze ndrongo ngizo ndziro. Shefu wa mdji kana uhalili yambi ngudjo enda wambiye namdje usiku fulani mdje mrenge ola mwana. Yeka ondru kela mba hadisi ya mafitsi. Ya mdru ulo na mba pouvoir o mdjini utsi ngwandze mdru ola arengwe nde yatabishiwa. Ye udjo ahumhifadhwi mwana kakende. Izo nde ze ndrongo rado zona pvanu hale. Yeka pvwadjiri mba ndrongo, ye shefu wa mdji nde ko pvaya handani hadjuha. Haundjiliyo mdji, watsaha ndziya, eko mdji utushewa, eka ngapvo mwana arenda nayi, ha sanctionner rangu, hata makati wenda wahadisi wone sirikali wamba namrinike, rende ramhukumu kimdji, izo tsi nde zidjiro leo. Epvenge ngarandzo ripare mahususu, ye madhwamana haswatan, parce que leo inu tsiwono, ye maprefe wafanya bundjiliyo, harumwa e préfecture ya Moroni, waka ulaani she trendwa arisha unda raisi, sha kwadja hundre djitihadi, walaani she trendwa pvao warenda ye mwana woyi. Razamba pvanu karundru source zo kata hapvulwe sho sha uso, haulwaya, haremwa bali mbili zifubani, hatrilwa shombo ho dingoni, shononde, harendwa ndrongo zindji, izo zambwa ngizo harumwa video pvanu. Ye izo nyi kamdjula ngani. Ye préfet waka urenga wambe hadisi ila, wamba husomo dini, wakushindwa mbo ka pvanu handani ngarilano ne she trendwa, sisi wandru remile zinu shafanyishiha. Ba maudu zirende hara, zirende he mwana woyi maudu azidjo rende harumwa wahatru, hauka ko djuo. Ze ndrongo izo mdaza mfamilia nganyi hama magundji ngamrendo ze ndrongo zinu. E mashefu wa mdji wano mwapviyo midjini leo, wao tsi ndawo midji wadjwandza wendese midji ngamzidjuwao. Wao wandru ikao rangu wakati Kiki yaka pvanu, hende ya halo msendje uwo, hahantsi maprefe wahe yezi. Ayi madhwamana wa midji ya yezi. Heli ikao ni mdru djo kandza tabishe yezi, uwo ndo mahala ikao ngondo azingarwa. Sha ni mdru ulo harumwa yezi na ndeye hata, nafanye nadjo ka ufanya hata, ngena libre choix ya udjua, yalazo mdji. Hamba ndjeu, parce que habari ndje, ngusedo mbaba Lukmani o midjini. Yo nde hele midji yahatru ilo leo ridjo reshangaya, ramba ngapvo wana wapoteya, ngapvo wasubutu wafanya ndrongo fulani, parce que wemilwa ne ze ndrongo izo. Yo tsi twabia. Epvenge mimi tsidja pvanu ndje nipvehe message. Kabla yo ndja harumwa etsanda niziye. Nambe madhwamana wendesao mdji mtukufu wahatru wa Salimani ukaya, namtsanganye magora. Namsaidiye mafundi wa dini leo inu walona hamu na huzini harumwa omdji. Waonao zirisao. Mdjoka ye mufti wahatru walala Salimani. Na ngamonao keyo ulaya wende mdjuhu wahe. Hafanya barua. Yalawa harumwa e muftora, hasaidiya mbaba Lukmani, hamdjiliya harumwa umdji wa habari neza mhundra, sha kadja shindo hundre courage. Yaoneso ka pvanu tsidzihiye mdjuhu. Yapvo nyinyi bidi mke wandru indri, bidi mke ma solidaire. Ndjo kapvo ngapvo ndrongoo zatsu timia na nyi ngamwonao kaya, ho midjini hanu mwe maministri, ngapvo haremwao ngoma ze djumwa, haukeni mndru ngoneso ke mwana hatru nde yahundra, yapvo eke ankili ngoneso kala ngwe mwana hundru, yapvo mdjiri hundru, ye mana Salimani mlone mufti, yende adzubilwa handru huze, pvwadjiri mswiba mdziro hama nda ula, raisi yaulilwa ho dahoni, ilo kafa dziro wadjau, larudi laundriwa ke mdjuhu pvahe, nde yafanya shetrendwa sha harende hadhwa rehemu, hadungu wola shemedji wahe wafu wadzihwa, mufti ngwandziho barua, ha dzina lahe mufti ora, yasaidiye mbaba Lukumani, sha katsudja hunu yaoneso mswiba hahe ne zaundre mwana, hau yaka hadjuhe ntsu ila uyo, hasi henda amba zaluka na runde ndziya he mwana ola, sha zitsende he daraja ila. Sha nge yapvo nge namna iyo. Yapvo karina udjoka karituhumu shefu wa mdji leo. Hauramba shefu wa mdji uka wonesa uka kutsi pvahanu. Hoka kutsi pvahanu tsi nde ka usiduku. Nono. Ngandzo udjuo heze ledji. Wambe ukaya no, rizililwa mwana pvanu, mwananyahe mwana woyi, mwana mshe wa mbaba hahe motro woyi, harengwa hafungwa rangu djana, karitsudjuwa nge ndapvi, usubutu heze ledji uda, sheka udaza pvo hukosione. Yeka hudaza pvo saidia. Nge bidi yo udjoneso ka ngawe neutre harumwa ye hadisi inu. Wandru wa mbaba Lukumani, monese parce que wanyi nde mwandjiya hata ho pvanu ye maiti yakaya. Hauka ye maiti ila kayidjandza ibulwa. Ila imetwa en terreur yo kaya pvwatsike mndru djo ibuwa. Hata rundre information ka hata mdzadze wahe mwana. Udziro kaenda yaone mwana hahe ukaya ndo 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 atangara mkini hoka hata kadjamwona. Owandru wa fami wabidi wake yapvo kwadjodjo ndjia. Sha nge mkini hoka wandru wahe yezi ndo wandru watso balale kesi ilo hata wabaki nilo ho msutuni, no pvwatsike foto lirengwa, pvwatsike mndru djo ona ndrongoo zadjiri, na izo kamdjadjo shinda mziziya uka pvanu. Ye mwana waye waka humsiso kaburini yapvo waone zadjiri. Hauka mndru yaula ye hali yo yapvo damu yo ketsozi ya djau. Yapvo ngedjo roho hitswani, ngedjo roho mbani, ngedjo roho minduni, ngedjo roho soni, ngedjo, yapvo wandru piya wasa wa identifié yo mara ze ndrongoo zadjiri. Be nge wandru kwadjaka waone ko, riko djo amba, wandru amba a, woyi mwana isilamu karitsudjo eka hakika pvanu, kwatsatso fanya zo wafanya wenda mtari masashe, wambamba zindru yapvo wadja naye pvanu, ifo ya hosi wafanya ze ndrongoo zahe. Kali djambo wakapvo wazamba, baba nitso djo mkini hata wazifanya wao wazamba, hauka pvanu izo ndizo minimiser yo, pvanu hata warumwa wazifanya, hauka yambwa mndru kafurahi dja zamba, yapvo etso djo mkini hoka wao wazamba, ebe nge ngarwe ho message pvanu. Rambwa wananyasi wa Azali wa Salimani ukana mrutadi, mahususu nde zitswa zilo yapvo walo waili wararu. Na mrutadi, raha ze djadja ndziro, basi ngaridjo rudi rizambe, no wakati wo ngaridjo zamba ho ndziro. Hauka pvo kamtsi maadui waho mdja Salimani, nganyi maadui waho wana wa Komori. Hauka ye mwana Msalimani wahe Komori. Ebe nge ridja rimwambe nukari, mkazizani darubini, si wandru rurongowao, ro walo harumwa ze réseaux, ro ma journalistes walo iho, nyontsi piya ngamonehao, na nyinyi utembelea Moroni. Heni mndru kosione, o wana wa Salimani wadhulumiwao. Rangu entsi ihu ye mwana hatru ola Muslimu yaulwa. Mwamete terreur. Mlo yapvo djumwa tso fitini wananyanyi. Norenga ndru mwe watamala honi we zingara wandru. Na mziye. Yo tsi menace sha ngarimwambiao na mziye. Ba pvanu nganyina wananyashe wanyu, nganyina wandru washe, nganyi nyinyi wanyi. Zinu zadjiri zinu, zinu kazidjapvitswa ni mndru mwa pvondze. Woyi mwana hanyu hata mtso djwala lapvi, woyi mdjuhu wa Mazarifu. Hauka mdjuhu wa Abubakar Said Abdillahi, mdjuhu wa Hamada Said Abdillahi, wo mwana hakaubidi keze ndrongoo zahe zikantsi tsena hazonesa, ngudjo mrehemu. Hauka mwisizoni hunu wandru wasubuti wazamba, waonesa, ehele mwana yakaya harumwa dini ne ze ndrongoo zahe piya. Ebe nge ngarimwambiaoni, kaya na mtafadhwali, mziye mbapvi ba ze ndrongoo zinu ngaziritaabishao, karitsi pvanu enu usiku, ritsodo dzihaze hafani, kasi harumwa mswiba, zinu tsi ndrongoo zilo nyangu. Rambele djera le tsandraya, kana mtafadhwali mredjeze sho sha harumwa entsi. Na mredjeze sho sha harumwa entsi ye Tsandra. Kwezi wananyasi, madhwamana matukufu wahe Tsandra. Rikubaliyo kaya mengoni mwa ze ntsi za zingara ye Komori, katsamba ntsi nde mabavu, ye Tsandra ya nganyi mengoni. Nanyi ngamdjuwao ke mbwana yo sisa Azali inu, inu kedjadjo la Mbadjini, kedjadjo le Hamahame, kedjadjo le Mitsamihuli, kedjadjo le Mbude, iyo ngiyo harumwa ye Tsandra ya. Yo Azali ngudjidjo waye. Hauka iho ndo yalalao, iho ndo yarosha wenda pvondze, iho ndo yandzo yarongole harumwa ye télévision nationale, iho ndo halo wa mdifanyiyo, iho ndo hata hantsi ye ngazi yahe she isiwa sha Ngazidja. Ze ndrongoo piya ngizo harumwa ye Tsandra. Yapvo namdjokeni usiku ye Tsandra wadjo djidécider. Wase pvo hari wambo wakati nda unu, yapvo kapvatsi mndru wadjo kasirika lipvo ntsi dju tsena. Hauka pvo raisi wa daula nguzingarwa, ye wandzo azingare radio yarongoa mbeli sari zisi pvo ntsi ngondo yiho, ye base yiwao wandru tsiyo ngiyo pvwa dju, ye aéroport ngiyo harumwa ye Tsandra ya, ze loteli nkuu ngizo harumwa ye Tsandra ya, ze base militaire, ye gouvernorat, ze ndrongoo piya ngizo harumwa ye Tsandra. Yapvo namdjokaya mzingara ngazi nkuu, na nyi ndo wenyo mdzo unu. Yapvo, pvo mtsoshindo fanya mba ndrongo rasi so mdzo unu pvontsi, na mtsoka harumwa ye namna yoka mtabihe ne zidjiriyo, sha ritsone ndrongo hama nda zinu, za udjuha mdo djifanya zikayo, mwenda mwedjwa mdru habari, na hunu rulilwa ye mdjuhu, hafariki hadzihwa maha 22. Tsi haki. Ngazirisao. Ebe nge yapvo kwezi, tsirenge wakati mwindji, tsidjwamba zindji sha ngamziyo pvanu, nambiyo wandru wahe le djamvu ukaya kamtsi à l'abri. Rangu ye shefu wanyu hatenyewa, yapvo yabaki nge mdru mweni, almuradi. Rimwambiyani pvanu si karilawo zambo ka enu djoko fanya ndrongo, wo sisi ribabu ho pvanu. No walo harumwa ze mbiyo waka pvatsu djo djwa ngulo ndapvi, zila ko yadjwa hata zila ndapvi, sa hata wasa karidja ko djwa hata faniwo indopvi. Kapvatsi mimi ndjaparo mdjuwa, ndjaparo mwishiya, hata ndjaka udjwa ndrongo hama nda zinu kata paro kadja isha wadjirwa ndrongo fulani. Sila sidja zidjiri. Ebe nge kwezi watukufu, ngamdjo enda no ziya pvanu, na utsaha swamaha le weka le djilangu likali ya hadju, sha ika wadjibu, ridje rizambe, rilaane zadjiri, riharaze ndrongo dja zinu bapvo ntsende usoni, rudi tsena ronese masikitifu yahe mwana woyi, neza mdjiriya, rimwambiye nukaya, e yabaki nge mdru mweni, mbaba Lukumano pvahanu yaliyo, Mnyezi Mngu ayende djoka humdjula ndrazi ha ukaya ngarikubaliyo kaya, ngapvo ndrongo mbili zimhundrao ye makati yanu, ngapvo ye djaraha yalo nayo hehe liyaremwa, ngapvo ne lala huliya ne ze taabu zimtraumatizeyo, heze ndrongo wizo yatsingo uziono etswani, yatsoshindwa elewa zila zila ndapvo hudja. Ze ndrongo izo zo mbili zidjiri, na si ngarikubali uka kweli nge hali, parce que ye namna ye mwana hatru yaulwa, yafanyiwa, mdru ngo ono raji ya uka kweli pvwadjiri ndrongo. Ila ndo mana ze ndrongo zila haraka zafanyisha he daraja ila, zende ha udziro namna ila. Kwezi wanama wa Komori, ngamdjo tsaha swamaha eka tsitekeleza kalima dziro pvanu. Ngamlipvuro, eka tsende he kawaida yahangu. Yapvo ezo ndizo Mngu yansaidiya, almuradi, ngaridjo honana harumwa malazi ndo adji insha Allahu taala pvo ridjo kana mo, ze djamaa piya salam, ahsantum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.